Hello Mising réngam, first of all, Kangkan channel sopé kumríksudung. Silo Jiadhol Dihiri dolungém kumi asé puyut bomna létak. Jiadhol Besing tokké Kumotia amkotapé gésésuna malidém biyakla Jiadhol Dihiri dolungém odokké usore pajore duné dolung appíngémei kumu asé puyut bomna dung. Supak Jiadhol Dihiri doludé enekua béttépangné ban barikangé ala duné, odo ban barikado supak tani kírídé kíngkípé ngasodamna dung. Goru menjégé ariko potaré mukumur ringom dungko dako upak okkosiné kamapé ipalula dung. Jiadhol Dihiri doludok ban barikadém, édé béttépangné ban barikadok exclusive video dém upak ngolu ajjoko kapolai. Pisari asé bidang kan. Sapko lata, sapko. Pisari lok ta bassa bidang da boji kato. Pisari ong kom se kom 20-30 kg ko bidik taka em da. Supang pisari sob asé om bida bongkang. Gal gapu sula tomang. Lata, sapko lata, langi ko bang sapko. Lata. Kojera du lata. Sotiko, sotiko. Sotik lata, sotiko. Okol nongore motom nai no sotiko. Kong ara duk lagi upa. Lata. Sé asisém kalangoi nolu asorit dupé, je sé asisé ekdom gaila béttépakkang, okolo gatsen émna nolu médupé, Jiadhol pahar tolokké biyiné asé. Guys, odokké sé lambésém nolu kayek dopé, hili morong dong émna hé lambésé. Lambé talé so édílokpé asé bidgola dun katok nolu, agé amik kokki nolu kabeksudupé, kapé asisé lambé talé do, oripé bidgola duji. Sé katok guys, lambé talé do hupak, gílokké asém singgola dung. Nolum singgo singgola, appíng jega démé ngo hupak léngkandung. Bike ém sin ulen ko kama dibut dan na. Kosla pura moge la glen gapam nillo. Supaklopé nolu kabek dupé, témpí émnam jega ektangko okolo siné nolu supaklopé kabek mada. Élé katok ukum élém, kapé jibut bomna duji. Olok kídín Kangkanopé monam ukum élém hupak asé jibut bomna dung. Édíko hé, Jega sé dukkanna upak duji katoka. Sé upak témpé ajjoko lenna dung, so upak goru menje kídé ajjoko dura sula dung. Kato sémsiné lumsang aiyébo. Éddíko botténé aspé ikanna nolu ajjoko mémi kala kangkítoka. Élé ukumélém katok guys, élé ukumélém kapé lumbula létakji tanié gílen gala madopé hé Kekuri dolu dé. Guys, nolu Jiadhol Dihiri dolu dok pumu asi puinam drisyo dém kapat ko goda kapé Jiadhol Dihiri dolu dé asi majolo jubula duji, kapé Jiadhol Dihiri dolu dok tani kídé aipé ngasolla duji. Jiadhol Dihiri dolu dok tani kídé dungkoda ko kamapé ila kapé dutagam duji nolu kapangai tobo péda. Odokké Jiadhol Dihiri dolu dok goru menje kídé, ek porok kídé, sa sagoli kídé dungkoda ko kamala ali tala motari do hiné dungko kamang asé puit pumadamna létak ajjoko lenna dung, odo kapé bulu gírasula dutagamna duji nolu kapa dupé. Jiadhol Dihiri dolu dé pumu asé puit bomna upak gílen gaon ko kamapé ipak ladung, gute onchol pak dém pumu asé puit bomna létak okolopé hiné upak gílen gaon ko kamang, jogajog bebostha ekdom bichhinno hoi goise. Jiadhol Dihiri dolu dopé upak donam tinam ko boma bipé hiné aipé ngasolla dung, upak olungo dé hoise ekmatro jatayodor subidha. Édé olungo dé ki upak igísangam tala dung tani kídé. Okhom sorkaré Jiadhol motari dém, Jiadhol tokké Kumutia bolopé aiyopé motari dém gabimala, édé motari dém upak biyakang kula gute Jiadhol Dihiri dolungém pumu asé puidam bomna létak. Édé upak Jiadhol Dihiri dolu dok tani kídé okké aipé botté pangné ngasodé adung, upak donam tinam kamapé ipak dung, pumu asé pui bomna gute jega dok tani kídé upak botté pangné homoisa lo bugila dung. Sémpé ainé ainé video ngém kala dunam légapé ngok Kangkan channel dém nolu subscribe lik bilang, odokké video sém kala aipé méngkamílo like, comment, odokké share pénamém mitpan siyok. Odokké guys, silo sokbolok video sém médubong.